Mis sul selline pühade-eelne soovitus on, kui süüakse ka vahel hästi palju? Et mida siis näiteks, mis sa soovitaksid, ma ei tea, kas kutsuda seda hommikul kendal keel pehme, et detox, mida sa soovitad siis teha, kui natuke palju söödud? On sul ka selline soovitus? Tegelikult on väike soovitus, kuidas ennetada liigsemist, on see, et alustada köögiviljadest. Nii et te laote oma taldriku esimesena kapsast täis, kõrvitsad, marineeritud seened, hapukurgid ja kõik asjad, nii et teile vähe ruumi selleks nimelda kurjemaks taldriku täiteks, milleks oleks siis rasvane liha, verivorstid ja kõik sellune selline ja kartul muidugi sellised köögiviljad. Et alustage värsketest ja salatit ja kõik tegelikult, et hummus ongi näiteks sellepärast ideaalne sõike starter pakett, et ta täidab mõnuselt kõhtu, aga samas ta on väga kalorivaene, kaalusõbralik ja muidugi väga maitsev, et hummuse ideaalne pool on ka see, et sinna võib lisada ükskõik mida, et mul on siin riisileivad väljas, riisikaletid, seda võib kasutada siis määrdena või siis võib sinna ükskõik mis köögivilju sisse kasta ja magushummusega samamoodi, et põhimõtteliselt võite kas või lihtsalt võtta selle potsida ja hummust ja lihtsalt seda süüa, sest ta on nii hea, ta on nagu Nutella, nii et palju tulge proovige. Ja sisaldab põhimõtteliselt kõik hummused on tehtud siis kikerhernestest, mis on siis ka väga kõrge kiudainete sisaldusega, väga hea valguallikas, eriti siis veganitele või inimestele, kes lihtsalt liha ei armasta või soovivad nii sama tervislikumad olla. Ja samamoodi sisaldab väga palju siis rauda, sest tänapäeva naistel on juba raua puudus kõigil, eriti rasedatel naistel. Kus juures hea, täiesti nustun abikaasa ja kaalikas. Raud on üks põhjuseid, miks me tunneme ennast väsinuna, nii et kui meil on raua puudus, siis esimene asja on see, et me ei jaksa hommikul voodis püsti tõusta, nii et sööge hummust ja te jaksate. Ja loomulikult tegu, nagu ka Verin AK paljas porgand ütles, siis tegu on ainult dekoratiivse lauaga, siin juba teetse tulla nosima, nii et tulge ka ligi, mina juba nosin. Ja loomulikult saab ka Verini käest head paremat soovitusi kaasa. Tulge aga ligi ja laske heal maitsta. Kuna kaitab sulle? Kes tahaksid ise kodusummus proovida, siis tuleb kõigile meilile ka retsept. Ta on tõesti lihtne, 5 minutit võtab maksimaalselt aega ja ta võib külmkapis seista teil kas või nädal aega või leiva määrdena või tipikastmena nii-öelda. Nii et tulge proovige ära, sest te teate, mida kodus tuleb järgida. Selge. Kuule, aitäh sulle! Palun! Edu ja jõudu! Aitäh! Häid tervislikke valikuid!